الفقرة المصورة الأولى باش نمشيو لجرونوبل باش نحكيو على تظاهرة الوجهة تونس واللي نظمتها جمعية الوحدة من أجل تونس. أكثر التفاصيل في هذا الروبورتاج، تصوير أنيس جبيلي. تفضلوا. الوجهة تونس مولود جديد للجمعية؟ هو مولود جديد معناها على خلفية أيام تونس الثقافية والصحية والاقتصادية في جرنوبل نعملوها كل سنة في الربيع ولا في بداية الصيف. حبينا نخلق حدث جديد يكون معناها في الشتاء، معناها حدث نقولوا شتوي، ويمشي معناها في نفس السياق نتاع الخدمه نتاعنا في الخارج، اللي هو كما قلنا قبل اللي هو معناها توطيد العلاقات معناها بين فرنسا وتونس، سكون ابل بارتناريا بين فرنسا وتونس، وخاصه في نفس السياق زاد الترويج للوجهه التونسيه كوجهه ثقافيه سياحيه تراثيه اقتصاديه. وخاصه المره هذه حبينا زاد نشاركوا اكثر فرنسيين في التظاهره هذه، فرنسيين معناها اصدقاء تونس ويحبوا تونس وكانوا متواجدين معنا، وهذه بدايه وان شاء الله معناها كل ما نقدموا لقدام كل ما يكون معناها التواجد الفرنسي حاضر معانا، وهذه به الفائده هي خاطر باش نعطيوها صوره حقيقيه هذه لتونس، وخاصه معناها نحاولوا نقنعوا الناس باش يجيوا تونس هندره معناها كسياح والا كمستثمرين. الملتقى هذا اللي باش نحاولوا نقوموا به كما شفتوا عندنا زوز مداخلات فرنسيس فاعلات في المجتمع المدني، واحده مع صاحبه مشاريع وواحده ناشطه في المجتمع المدني. هذوما مده ما حكينا معاهم بيحبوا يقوموا بزياره معناها في تقول انت في قالب بعثه لتونس، يحبوا يتصلوا بمن يهمه الامر. واحده تحب معناها تدعم السياحه الثقافيه في تونس، تحب معناها تكتشف تونس وتخمم ايفونتويلمون تمشي ما تبعث السياح ولا تبدا حتى باقاربها ولا بالمنظمه اللي هي فيها باش تدعوهم انهم يكتشفوا تونس. وواحد اخرى تخمم زاد عندها زميلتها يحبوا يعملوا مشاريع في تونس، وعندنا واحده ديجا بدات في مشروع في ليسونس دابيل. معناها نحن تو الهدف كما قلت لك المسيح بعد اي معناها تظاهره شنو خرجنا، شنو المخرجات نحبوا نبعثوا بعثه لتونس من طرف هذوما فيها الفرنسيس هذوما، ونحبوا خاصه نخرجوا معناها بعض الملاحظات ولا بعض تقول انت التوصيات لتونس في علاقه بالتوانسه في الخارج وفي علاقه بالقدره الحقيقيه نتاع التونسيين في الخارج وخاصه المجتمع المدني. نحب نشكر مثلا مؤسسات وطنيه بالطبيعه كوزاره الثقافه اللي كانت معاونتنا، وكانت هي التراث اللي بعثت لنا بعض الصور وغيره. نشكر زاد خاصه وزاره السياحه الوانتيتي دوان تونسي للسياحه اللي زاد واقف معنا. نذكر زاد الخطوط الجويه التونسيه الناقله الوطنيه اللي كان ديما موجوده، وهذه ملاحظه معنا تونسير باريس ديما واقفه وديما موجوده رغم الصعوبات ورغم معناها المشاكل اللي فيها. ونذكر خاصه زاد وزاره الشؤون الاجتماعيه اللي زاد واقفه ومعناها دعمت التظاهره هذه، هذوما نشكرهم. وان شاء الله البقيه يلتحقوا بالركب هذا ويزيدوا يعاندوا ويساندوا، على خاطر ديما نقولوها راهو الناس الموجوده في الخارج والناشطين راهم سفراء على ارض الميدان وعندهم ما يقولوا. والخدمه هذه يا اختي ولفه نخدموا فيها راهو معناها افيك لي موان دو بور، معناها تقول انت امكانيات معناها ماهيش كبيره، معناها نحن كان جا عندنا امكانيات نجم نعملوا اكثر من هكا بياسر، بياسر خاطر الخدمه تجيب على ارض الميدان. انت شو انت القاوري ولا الاجنبي اللي باش تعملوا انت بيبليسيتي وتخسر الاف الدولارات اليوم ساعه بونكارت ما نعرفش انا في نيويورك بوست ولا واشنطن بوست ولا في نيويورك تايمز ولا ما نعرفش في تايم ولا في غيره باش تعمل بونكارت على تونس بيبليسيتير ساعه ب 150 الف دولار. انت اليوم ببضع الاف الدولار اليوروات تنجم تمكن جمعيات في الخارج باش يحط معناها تونس تشعل نورها في الشارع وفي الداخل، معناها سواء في صالة كبيرة ولا حتى في الشارع، ونعرفوا بتونس معناها اضعف الامكانيات هذه معناها لازم يعرفوه، لكن يلقاو الناس تخدم بطريقه معناها سيريوز جديه وناس معناها فعاله. هذه التظاهره اول دوره عاملينها نحن السنه ان شاء الله تكون ناجحه، لا من التوانسه لا من فرانسيس معانا زاده. حسيلوا حاولنا نلموا الناس اللي يحبوا تونس، يحبوا يمشيوا لتونس، يحبوا يزوروا تونس، اللي ما يعرفوهاش نتكلم لي زوروبيان، والتوانسه اللي معناتها يحسوا رواحهم كانوا في بلادهم.
الليله كما هذه. نيلة، خلينا نحكيو شويه كمراه تونسيه. هو الهدف من التظاهره هذه واللمه هذه باش نحكيو على دور المراه التونسيه في تونس وخارج تونس والدور الكبير اللي تلعبه المراه التونسيه. انت سيادتك مقيمه معناها درست هوني، تزوجت وقعدت هونيه، انت صيدلانيه وكيف كيف عضوه في جمعيه المارش 38 فوالا دونك وناشطه في المجتمع المدني وما شاء الله. معناها احكي لنا على دورك كمثال للمراه التونسيه الناجحه خارج بلادها. سي فري كو انا عندي بليزيور كاسكيت كما نقولوا. انا صيدليه، جو سوي فارماسيان اسيستانت هنا في غرنابل، قريت هنا و je fais partie aussi de Elle Marche 38. Je suis chargée des relations internationales. Ensuite, je suis trésorière aussi à l'UPLT, donc ناشطة في المجتمع المدني بصفة عامة. والجمعية هذه الفرنسيز avec laquelle معناتها je travaille, on milite beaucoup pour la femme en général, le statut de la femme en général, les acquis de la femme, ou en particulier de la femme tunisienne, la femme dans le bassin méditerranéen. Son rôle, ses activités, les progrès qu'on fait dans les acquis de ces femmes-là. Et plus précisément la femme tunisienne, surtout dernièrement avec le colib, c'est une fierté immense. بالنسبة البلدان العربية الأخرى اللي المرأة التونسية معناتها elle se place je dirais pas au même niveau que la femme européenne, quoique quelquefois on la dépasse, ne serait-ce que pour le vote de la femme tunisienne, on a voté quand même quelques années avant, donc c'est une fierté pour nous et on se bat pour ces acquis-là pour ne pas les perdre mais pour avancer aussi davantage. نخدموا بنصيحة من مرأة تونسية مهاجرة وعندها معناها فكرة كبيرة على الوطن والغربة والتعب، والمرأة التونسية المناضلة. نصيحة للمرأة التونسية شنو تجب تنصحها؟ أنا نقولها المرأة التونسية اقف للمرأة التونسية، اقف لروحك، دافع على حقوقك، ما تسيبش. أنت معناتها c'est une fierté pour la Tunisie. On dit la Tunisie, on dit pas le Tunisie. دونك المرأة التونسية يلزمها تكون موجودة في كل بلاصة ونتلموا اليد في اليد، المرأة والراجل، المرأة والراجل ولا جونيس ولي سينيور، الناس الكل اليد في اليد باش نحكيو ونطوروا شوية. نرجعوا للفقرات المصورة، نرجعوا لوجهة تونس بغرنوبل باش نمشيو في حديث مع المستشار البلدي بغرنوبل مسيو محمد القفسي، كذلك لقاء مع مدام إيلين رئيسة جمعية المارش 38 ومدام نيلة الدلاجي. أكثر تفاصيل في هذا الروبورتاج بإمضاء وتصوير أنيس جويلي. تفضل. سي محمد القفسي مستشار مجمع البلديات بغرنوبل، اهلا وسهلا مرحبا بك. عاشق ميرسي. سي محمد، اليوم لقيناك في التظاهره الحلوه هذه، اذا كفئه تونسيه تعيش بالمهجر ومشرفه البلاد اكيد. احكي لنا على تجربتك ساعه قبل كل شيء، قداش عندك كوني في غرنوبل؟ Moi je suis né à Grenoble, je suis né à Saint-Martin-d'Air, la commune dans laquelle on se trouve aujourd'hui. Et donc je suis élu conseiller municipal sur la commune, je suis conseiller à la métropole de Grenoble. En fait j'ai pris la parole par rapport à la Tunisie parce que c'est un pays que je suis beaucoup, c'est un pays, le pays de mes parents, ce sont aussi mes origines. Et donc effectivement on se rend bien compte qu'il y a une révolution en 2011 qui a mené au pouvoir certaines personnes qui n'étaient pas tout à fait compétentes à exercer après Ben Ali. Et il y a des gros problèmes sociaux aujourd'hui en Tunisie, il y a des gros problèmes économiques. Et le but pour les Tunisiens, c'est de tout mettre en œuvre afin de pouvoir sortir le pays du marasme dans lequel ils se trouvent. Et j'espère de tout cœur qu'ils y arriveront. Parce que la tâche, elle est très compliquée et que cette démocratie, la plus belle du monde arabe, doit pouvoir réussir.
اليوم الموضوع الاساسي كان الموضوع نتاعو هو المراه ودور المراه التونسيه في تونس وخارج تونس، واليوم نلقاو بحذنا نساء وسيدات محليهم معناها وفي يخدموا في المجتمع سواء فرنسيس ولا توانسه. اليوم المراه التونسيه كيفاش تلقاها خارج البلاد خاصه؟ La femme tunisienne, je pense que c'est la femme en général par excellence, on va dire. Sauf que la femme tunisienne, il y a un historique qui date depuis l'ère de Bourguiba, où la femme tunisienne a été émancipée depuis très longtemps. Et donc, aujourd'hui, elle est un exemple non seulement pour le monde arabe, mais pour même le monde occidental en général. Puisque la femme tunisienne a eu le droit de vote avant la femme française. La femme tunisienne est une femme cultivée. La femme tunisienne est une femme qui s'investit dans la société tunisienne et rayonne d'ailleurs même au-delà de la société tunisienne. Et on doit pouvoir faire en sorte que ce rayonnement puisse continuer, puisque la crainte qu'il y a, c'est qu'on s'en rend bien compte qu'il y a quand même un certain obscurantisme qui commence à s'installer en Tunisie, et que ce soit la femme tunisienne ou l'homme tunisien d'ailleurs, doit pouvoir faire en sorte que justement cet historique-là puisse être conservé, voire développé pour les générations futures. إذا معنا مدام ألين رئيس جمعية المارش 38. Bonsoir madame Aline. Bonsoir. Alors, si on parle de l'association, s'il vous plaît. Oui, alors Elle Marche 38 est une association loi 1901 qui s'est créée donc à l'appel du président Emmanuel Macron lors de la campagne présidentielle. Donc nous avons répondu à cet appel pour que les femmes et les hommes travaillent ensemble et se mobilisent pour justement s'impliquer dans le milieu politique et pour renverser un petit peu la table de ce milieu qui est quand même encore un petit peu trop masculin à notre goût. Donc on a besoin de toutes les ressources, hommes et femmes, qui souhaiteraient s'investir en politique et nous rejoindre pour travailler sur des sujets divers et variés, tels que celui qu'on a abordé ce soir, notamment sur l'égalité homme-femme, mais également sur le tourisme et sur le développement d'un pays et toutes les complémentarités ou les coopérations que nous pouvons avoir entre la France et la Tunisie. Donc on va trouver un partenariat. Oui, alors justement, nous avons recruté Nella, qui est ici présente, pour représenter Elle Marche 38 sur toutes les questions de coopération internationale et européenne. Voilà. Concernant le bassin méditerranéen, c'est-à-dire les femmes du sud de l'Europe, et du nord de l'Afrique. Je suis donc, comme l'a bien souligné Aline, chargée des relations internationales et je travaille sur le statut des femmes du bassin méditerranéen. Et c'est vrai que voir Nella active, chef d'entreprise, présidente d'association, se mobiliser, s'engager tellement dans la vie civile qu'on se dit que finalement toutes ces femmes devraient nous rejoindre et s'impliquer davantage en politique. La principale chose que je peux dire moi à mes amis ou dans mon entourage ou aux Français en général ou même aux Européens en général, c'est que déjà le Tunisien est quelqu'un de chaleureux, que la Tunisie est un très beau pays, c'est un des plus beaux pays du monde, qu'on peut y trouver des plages, qu'on peut y trouver également le désert, qu'on peut y trouver un patrimoine historique qui date de Carthage. D'ailleurs, on a quelques affiches là qui peuvent témoigner de la richesse historique de la Tunisie, et que c'est vraiment un pays à visiter parce qu'il y a énormément d'atouts dans ce pays-là, et que surtout, il y a aussi une chose, c'est qu'on doit pouvoir soutenir cette jeune démocratie, voilà, où qu'on soit. Et je pense que tous ceux qui sont allés en Tunisie ou ceux qui iront en Tunisie n'ont pas été déçus, et ceux qui iront ne seront pas déçus de faire ce voyage qui, j'en suis convaincu, sera magnifique.